Kita ni semua pada muka, tangan sama, kaki sama, semua sama. Yang beza di mana? Muka. Maka kalau muka ni orang kenal Ustaz Abdul Somad, kena muka ni lah, sejengkal ke atas, sejengkal ke samping. Kalau saya tutup dengan mask, orang dah tak kenal lagi. Saya bila di kampung saya di Pekanbaru, di Riau, saya bawa kereta sendiri, selalu kena halau parking. Pergi sana, bukan tak jawab. Saya buka, oh Ustaz gitu. Inilah kita sebenarnya. Maka bila berubah muka kita, orang pun dah tak kenal lagi. Namanya face off. Face off, berubah muka. Jadi kita ini semuanya zahir. Maka selepas basuh muka, yang dibasuh tu zahir. Basuh tangan, yang dibasuh pun zahir. Faghsilu wujuhakum, muka, wa aydiyakum ilal marafiq, tangan hingga siku, wamsahu biru'usikum, kepala, telinga, wa arjulakum ilal ka'bain, kaki hingga mata kaki, zahir semua. Tapi batin jangan lupa. Asyhadu an la ilaha illallah la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadikas salih. Banyak orang tak seimbang antara yang zahir dengan yang batin. Bila belajar fiqh wudu, yang zahir bukan main, ini mesti digosok, jangan sampai air tak masuk, siku macam mana. Tapi yang batin tak peduli. Masa berdoa, Allah macam kumuh-kumuh. Mana zahir, mana batin. Sembahyang pun begitu juga. Kita dalam fiqh membahas yang zahir. Telinga, tangan, ada di bahu, ada di telinga. Allahu Akbar. Suara tu zahir. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ra, tafkhim. A, di dalam. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Iya, pakai tasydid, zahir. Tapi ada khusyuk di dalam. Khusyuk ni batin, sesuatu yang tak nampak. Maka dalam Islam kita seimbang yang zahir dengan yang batin. Makan itu zahir. Ada nasi lemak, ada roti canai. Kenapa Ustaz sebut itu? Itu yang saya makan tadi, zahir. Tapi batin ini mesti dibagi makanan, energi. Kalau tidak, zahirnya hidup, batinnya mati. Siapa yang hidup? Orang hidup adalah orang yang berjalan. Orang hidup adalah orang yang berkata. Orang hidup adalah orang yang memandang. Orang hidup adalah orang yang boleh memegang. Orang hidup adalah orang bukan. Mathalul ladzi yadhkuru rabbahu wal ladzi la yadhkuru rabbahu. Orang yang berzikir itulah orang yang hidup. Orang yang tak berzikir maka dia mati. Jadi kalau kita berzikir kita hidup, kalau tak berzikir kita mati. Puan kalau suaminya berzikir berarti selama ini berumah tangga dengan orang hidup. Kalau suami tak berzikir berarti selama ini ayah daripada anak-anak ni zombie. Na'udzubillah. Itulah perlunya mencari suami yang berzikir, istri yang berzikir. Maka kita semua gerak kita adalah zikir. Masuk ke dalam masjid, Allahumma aftahli abwaba rahmatik. Nak keluar masjid, Allahumma firli dhunubi waftahli abwaba fadlik. Itu sedapnya masjid karya Kampung Paya Port Dickson ni. Orang yang tak hafaz tinggal tengok atas. Ada tiga pintu, ada tulisan. Orang masuk dalam masjid Kampung Paya Port Dickson, ada niat di atas, nawaitul i'tikaf. Kadang kita lupa, maka diingatkan dengan tulisan. Dah ditulis pun lupa juga. Agak susah sikit. Apa makna ni semua? Masuk dalam masjid,
idza dakhala ahadukumul masjida, kalau kamu masuk masjid, fala yajlis, jangan duduk, hatta yusalli rak'ataini, sembahyang sunat 2 rakaat. Itu semua tak lain tak bukan supaya jiwa tadi hidup, jangan sampai mati. Dalam sehari berapa kali dia hidup? Subuh hidup, lepas itu ke zuhur. Subuh pukul 5, pukul 6, zuhur pukul 12.30, 12.30. Maka dari zuhur ke subuh ini dia mati. Maka dia hidup dengan zikir. Ada yang zikirnya istighfar, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Saya memang paling banyak zikir istighfar, kata puan-puan. Kenapa puan banyak zikir istighfar? Tengok laki istighfar, tengok anak istighfar, tengok jiran kuat lagi istighfar. Kata ustaz, elok zikir istighfar. 3 keutamaan istighfar. Man lazimal istighfar, siapa yang melazimkan istighfar, ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja, segala kesempitan hidupnya Allah bagi makhraja, solusi, jalan keluar. Wa min kulli hammin faraja, segala kesusahannya Allah lapangkan. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, Allah beri rezeki dari jalan yang tak disangka-sangka. Ada pula zikirnya subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Kalimatani, 2 kalimat, khafifatani 'alal lisan, ringan di lidah, thaqilatani fil mizan, tapi berat pada mizan timbangan hari kiamat. Habibatani ila rahman, disukai Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Ada pula zikirnya untuk menghidupkan jiwa tadi, dia selalu berzikir salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tak berhenti-henti sampai bila kita tanya, siapa nanti yang bagi tazkirah di kampung karya Kampung Paya Port Dickson? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebetulnya Ustaz Abdul Samad, mana zikirnya yang paling elok? Kata Ustaz ini istighfar, kata Tok Guru ini selawat, kata Habib ini tasbih. Semua elok. Awak mana yang amalkan? Belum ada satu pun lagi. Saya setakat baru dengar-dengar saja dulu. Cuci bersih, basuh dulu. Gelas cawan kalau kotor, basuh dulu. Macam mana membasuh dia? Istighfar. Astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 40 sikit, 40 kesempurnaan, 100 elok, 1000 sangat elok. Berapa sebenarnya? Berapa banyak? Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang beriman, uzkurullah, berzikirlah mengingat Allah, zikran katsira, sebanyak-banyak, tak ada had. Kalau memang tak ada had, kenapa setengah ustaz mengatakan 100, yang ini mengatakan 300, yang ini mengatakan 1000? Untuk proses melatih diri. Jangan kerana nak kejar 100 cepat-cepat. Apa kata dia? Macam dapat goreng pisang panas. Jangan kerana ingin mengejar 100.000 sehingga lupa merenungkan maknanya. Dia bukan bim salabim, dia bukan mantra, dia adalah zikir untuk menghidupkan roh kita supaya connecting, tersambung dengan Allah Subhanahu wa taala. Itulah jiwa kita. Maka jiwa ini hidup dari mula pagi, dia hidup. Ketika badan kita hidup, jiwa kita pun ikut hidup. Alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Terdengar suara azan dari Masjid Karya Kampung Paya Port Dickson. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ikut Allahu Akbar, Allahu Akbar.
hayya 'alas salat, saya tak ada apa-apa, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim, melangkahkan kaki. Ini supaya dia hidup, supaya dia jangan sampai mati. Sebab sekarang banyak jasad hidup, mata menengok, telinga mendengar, tapi roh sudah mati. Bolehkah dia mati? Mati kerana tidak dibawa kepada jalan yang sudah diperintahkan Allah kepada Rasulullah Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini jiwa, pengukuhan jiwa tauhid, bertauhid. Tauhid maknanya wahada yuwahidu, satu. Tauhid mensatukan. Kenapa mensatukan? Sebab manusia ini ingin menyembah, tapi dia tak tahu apa nak disembah. Nampak pokok kayu agak besar sikit, sembah pokok kayu. Nampak ayam agak lain coraknya sikit, sembah ayam. Nampak kucing, maka dalam Islam diajarkan la ilaha illallah. Berapa jumlah, berapa Tuhan itu semuanya? Sekarang tahun 2024 dah cuba Tuhan jumlahnya 4.000 Tuhan. Zaman musyrik dulu Tuhan 360. Nama kitabnya Ar-Rahiq Al-Makhtum. Penulisnya dari India, Syekh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri. Waktu Nabi Muhammad SAW sampai ke kota Makkah, dihancurkan semua berhala-berhala yang ada di atas Ka'bah, di luar Ka'bah, di dalam Ka'bah, dari batu, dari kayu, dari emas, dari perak, dari perunggu, dari kaca, semua berjumlah 360. 360 itu kalau disembah sehari satu, setahun baru selesai. Mereka menyembahnya sehari 3 kali. Pertama, terbit matahari. Kedua, tergelincir matahari. Ketiga, tenggelam matahari. Itu maka kita tak boleh sembahyang pada 3 waktu. Sebab 3 waktu itu menyerupai ibadah mereka. Tak boleh terbit matahari selepas azan subuh sampai syuruk. Selepas terbit matahari baru kita salat sunat isyraq 2 rakaat. Tak boleh masa tergelincir matahari 15 minit sebelum azan zuhur, tak boleh sembahyang. Tenggelam matahari ba'da asar sampai azan maghrib, kecuali kalau ada sebab. Kalau ada sebab boleh. Contoh, selepas asar ada jenazah, boleh. Kenapa boleh? Sebab ada sebab, ada orang meninggal dunia. Selepas subuh masuk ke masjid, dia sembahyang subuh di masjid lain, ada tazkirah di Masjid Karya Kampung Payah, maka dia datang masuk, dia solat sunat tahiyatul masjid, boleh. Sebab apa? Sebab ada sebab masuk masjid. Apa maknanya? Abu Jahal, Abu Lahab dan abu-abu lain itu sembahyang dia 3 kali. Subuh, tergelincir matahari, tenggelam matahari. Maka kalau ada orang sekarang, kawan kita, keluarga kita, jiran kita tak sembahyang, lebih parah dari Abu Lahab lagi. Abu Lahab yang kata Allah, tabbat yada abi lahabin wa tabb. Mereka sebenarnya rajin beribadah. Mereka bukan malas beribadah, mereka bukan tak mau beribadah, mereka beribadah, tapi ibadahnya salah. Maka datanglah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memperbetulkan ibadah kamu yang salah. Ibadah mesti hanya kepada la ilaha illallah. Mereka ambil tepung gandum, dicampur dengan minyak samin, minyak lembu. Selepas itu dibakar, dibentuk-bentuknya bentuk manusia sedang duduk besar. Mereka sembah. Begitu mereka sudah sembah, bila dia lapar, dia cubit, dia makan. Itu maka dia sebut dengan jahiliyah, jahil. Bukan mereka bodoh, mereka adalah businessman,
Mereka adalah orang-orang yang hebat pemikiran. Tapi kenapa mereka disebut bodoh? Bukan bodoh dalam bidang ekonomik, bukan bodoh dalam bidang politik, bodoh dalam hal ketuhanan. Inilah makna bertauhid, mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, tidak meminta kepada yang lain. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kami menyembah hanya kepada Engkau dan kami meminta tolong pun hanya kepada Engkau. Ini jangan dipotong dua, jangan dipenggal dua. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sebab sekarang banyak orang dia bagi dua. Iyyaka na'budu wa bomoh nasta'in. Menyembahnya pada Allah tapi memintanya kepada kahin. Maka dalam Islam bertauhid, makna bertauhid, yang bertauhid itu siapa? Jiwa yang bertauhid. Saya jelaskan tajuk yang sudah dibagikan kepada Ustaz Abdul Somad. Jiwa yang bertauhid. Sebab badan, kenapa tidak dikatakan badan yang bertauhid? Kerana badan mengikut jiwa. Ala fil jasadi mudghah, ketahuilah di dalam jasad ini ada segumpal, ada sekepal, ada seketul. Idza salahat salahal jasadu kulluh. Kalau dia baik, yang lain ikut menjadi baik. Wa idza fasadat, kalau dia rosak, fasadal jasadu kulluh. Jasad hanya mengikut saja. Mata mengikut, tangan mengikut, kaki mengikut, kepala mengikut. Apa yang diikut? Siapa yang menjadi kapten di dalam? Maka yang diikut adalah jiwa. Itulah mengapa tajuknya mengokohkan jiwa yang bertauhid. Bila jiwa ini bertauhid? Jiwa bertauhid sebelum roh masuk ke dalam jasad. Roh saya, roh yang amat berhormat, roh puan, roh tuan, roh kita waktu itu semuanya sama. Belum ada darah, belum ada daging, belum ada kuku, belum ada bulu, belum ada rambut, belum ada semua jasad, baru roh saja. Maka Allah kumpulkan semua roh. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum. Ketika Allah mengumpulkan semua roh, lalu Allah bertanya kepada roh itu, wahai roh, alastu bi rabbikum? Bukankah aku ini Tuhan kamu? Semua roh menjawab, bala syahidna, ya kami bersaksi engkaulah Rabb kami. Itulah persaksian yang pertama. Ustaz Abdul Somad, ya, tadi Ustaz kata roh kami ini semua dah bersaksi. Sudah. Tapi saya rasanya tak datanglah masa itu. Kenapa awak cakap tak datang? Saya tak ada ingat. Saya pun tak ingat. Kenapa kita tak ingat? Sebab kita manusia. Manusia diambil dari kata nasya. Nasya artinya lupa. Orang yang lupa diingatkan. Bahasa Arabnya mengingatkan itu tazkirah. Yang akan bagi tazkirah adalah Al-Mukarram Ustaz Abdul Somad. Sebab dia ingat, rupanya dia pun lupa juga. Dari mana Ustaz tahu? Ustaz pun tak ingat. Sebab guru saya bagi tahu. Guru Ustaz manusia juga, dia tak ingat. Guru dia pula bagi tahu. Guru dia pun lupa. Tabi'in bagi tahu, tabi'in lupa. Diingatkan sahabat Nabi, sahabat Nabi lupa. Diingatkan Nabi, Nabi lupa. Diingatkan Jibril, Jibril lupa. Diingatkan yang maha ingat. Siapa dia? Allah Subhanahu wa ta'ala mengingatkan kita bahwa dulu kamu sudah bertauhid, tapi kemudian tauhid kamu rosak. Maka perbaiki tauhid kamu.
kamu hanya menyembah aku, jangan minta kepada yang lain. Itulah kenapa sehari semalam berapa kali? Subuh 2 kali, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Zuhur 4 kali, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Asar 4 kali, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maghrib 3 kali, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Isya 4 kali, 17 kali sehari semalam. Qabliyah, ba'diyah, duha, tahajud, witir, isyraq, awabin, salat hajat, salat sunat taubat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, memurnikan tauhid hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa bertauhid? Sebab orang yang bertauhid dia akan merasakan hidupnya tenang, kerana yang membuat dia senang Allah, yang membuat dia susah pun Allah, yang membuat dia lapang Allah, yang mendatangkan kesempitan pun Allah. Itulah tauhid. Man arafat dunia, siapa yang mengenal tauhid, kenal dia dunia, hanat alaih, maka dunia ini terasa ringan bagi dia. Tapi masalah ujian hidup ini menyampaikan tazkirah yang ringan, menggerakkan lidah yang mudah. Tapi ketika menjalani kita susah. Mudah-mudahan kita istiqamah dalam tauhid, mati dalam la ilaha illallah. Itulah yang mau kita inginkan. Makanya jangan lupa bertahlil. Afdalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Awak tadi bertahlil, iya. Saya tengok kepala awak bergoyang. Saya tengok kepala orang bergoyang, saya goyang pula. Kalau dia ikut tarekah, tarekah artinya metode, cara. Ada cara bertahlil. Kalau ambil tarekah berguru, di antara semua negeri-negeri ini, dari mulai Kelantan, Kedah, Johor, Perlis, yang paling banyak tarekahnya negeri 9. Ustaz tahu dari mana? Saya follow jabatan mufti negeri 9. Semalam jumpa di rumah yang amat berhormat, saya tanya Datuk Mufti, macam mana tarekah-tarekah? Sebab apa? Sebab tarekah ini adalah metode, cara berzikir. Ada Naqsabandiyah begini, ada Syattariyah begini, ada Syaziliyah begini. Bagi yang tidak mengamalkan tarekah, maka dia sebut saja la ilaha illallah, tak usah ikut goyang kepala, sebab kita tak tahu mana ke kanan, mana ke kiri. Khawatirnya dia ke kiri, kita ke kanan, belaga pula. La ilaha illallah. Selepas tahlil la ilaha illallah, apa kita katakan di akhir tahlil? Kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namutu wa biha nub'atsu. 3. Kalimatu haq, kalimat yang hak, 'alaiha nahya, dengan itu kita hidup, wa 'alaiha namutu, dengan itu kita mati, wa biha nub'atsu, dengan itu kita dibangkitkan, dengan itu kita hidup, dengan itu kita mati, dengan itu nanti dibangkitkan di padang mahsyar. 1 baru, yang 2 belum. 'Alaiha nahya, dengan itu kita hidup, 'alaiha namutu, dengan itu kita mati nanti. Walaupun ustaz, walaupun ulama, walaupun tok guru, kalau dia sakit sakratul maut, maka kita tetap talqinkan, karena kata Nabi, laqinu, talqinkan ke telinga dia sebelah kanan, la ilaha illallah. Tuan pesankan ke istri, bila engkau nampak aku akan mati sakratul maut, talqinkan ke telinga sebelah kanan. Puan sudah siap? As-sukutu alamatur ridha, diam tanda bersetuju. Begitu dalam hadis Nabi. Walaupun hadis itu sebenarnya untuk acara pinang meminang, tapi hari ini diam maknanya setuju, sebab mereka menjaga hati suami. Bila saya tanya tadi, puan siap?
dia ragu. Bila dia kata siap, laki tengok. Siap tak siap, malakal maut datang. Kawan sahabat menengok kita di hospital, di bilik ICU, tertulis ICU, maknanya ICU, you don't see me. Maknanya saat itu tiada siapa boleh memandang. Pada saat itulah zikir kita datang. Itulah kenapa kita membiasakan zikir la ilaha illallah. Malam Jumat zikir, kenduri rumah baru zikir, kereta baru zikir. Yang lainnya sebut nanti marah. Apa maknanya? Supaya hati ni jangan lupa, jangan lalai. Kalau dia sudah tanpa fikir lagi, kalau masih berfikir, belum berfikir, tanpa berfikir dia automatically berzikir. Bawa kereta, nampak nak terlanggar anak ayam, la ilaha illallah. Itu sudah spontan. Apa maknanya? Automatically dia berzikir, dia selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah makna jiwa dia dah bertauhid. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman, orang-orang yang berzikir waktu tegak, wa qu'udan, waktu duduk, wa ala junubihim, waktu dia berbaring tidur. Jumpa budak-budak kecil, payah kita nak ajarkan dia ayat kursi, Allahu la ilaha illa, budak kecil. Anak saya Sami baru umur 2 tahun 4 bulan, nak ajar ayat kursi payah. Dia sebut hantu. Kata saya, kalau jumpa hantu baca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina. Semalam pagi bila nak pergi, Allahumma, jangan sebut hantu, kata saya. Allahumma barik lana, kata dia, makanlah, kata dia. Tahu pula dia itu doa makan. Maknanya mengingat Allah. Allah maha besar, yang lain kecil. Kawan tak ada, istri meninggal, ayah bunda ditelan tsunami, sahabat dunia tak lagi kenal dengan kita. Yang ada hanya Allah. Angkat kedua tangan, luruskan tauhid. Allahu Akbar. Engkau maha besar, yang lain kecil. Yang paling jahat fikiran. Yang paling jahat, yang merosakkan manusia ini adalah fikiran. Kalaulah dulu pergi ke hospital, kalaulah dulu pergi ke doktor ini, kalaulah dulu tak makan banyak, kalaulah dulu tak minum teh tarik, kalaulah dulu tak minum kopi, kalaulah dulu, kalau itu miftahus syayatin, kunci setan masuk kalau. Satu kalau, datang kalau dua, datang kalau tiga, datang kalau empat. Itu yang membuat orang duduk sendiri, bercakap sendiri, lama-lama senyum sendiri. Sebab apa? Kalau. Macam mana nak membuang kalau? Satu kalau datang, pukul halau dengan satu zikir. Begitu datang kalau, astaghfirullahaladzim, afdalul zikri la ilaha illallah. Mak saya meninggal dunia. Kalau dulu saya bawa ke rumah sakit, kalau dulu saya bawa dia berjalan ke Kuala Lumpur, kalau dulu saya bawa dia ke Bandar Seri Begawan, kalau dulu saya senangkan dia, kalau itu membuat kita berduka. Saya pergi ke hospital, sampai di hospital jumpa sahabat saya pensyarah. Doktor pensyarah sakit, saya sehat Ustaz Somad. Lalu kenapa pergi ke hospital? Mentua saya sakit, mak orang rumah saya sakit. Sakit apa? Awalnya luka sikit, terus rupanya rupa sikit. Orang cakap pada dia, bila awak luka sikit, ada gula, ini nanti merayap kemana-mana, selepas itu akan dipotong. Dia takut. Bila dia takut, naik darah tinggi, naik jantung, naik asam lambung, naik sekarang terbalik. Sebab apa? Kalau. Yang jahat itu adalah fikiran. Itu kenapa orang gila sehat, sebab dia tak berfikir. Bila orang terlampau banyak masalah dalam hidup,
masalah di office, masalah dengan jiran, masalah dengan istri, masalah dengan anak, maka dia macam mana nak tenangkan jiwa dia? Dia pergilah ke rumah spiritual. Dia bawa kereta, dia tengok rumah spiritual, dia pun singgah. Macam mana cara nak melupakan segala masalah dalam kepala ini? Maka dia pun diajarkan, pejamkan mata, tarik nafas dalam-dalam, tahan dari atas, keluar dari bawah, dengarkan suara burung berkicau, dengarkan suara air gemericik terjun. Nak melupakan masalah ini, dengarkan nafas baik, tarik nafas, hembus nafas, tarik nafas, hembus nafas, lupakan semuanya. Di dalam tu lupa, keluar ingat balik. Pergi jumpa doktor, dia bagi tahu, doktor ni tak ada cakap-cakap, doktor hanya tulis, tak apa dia tulis, wallahu alam. Dia cerita, saya dah tak tidur doktor selama 2 hari 2 malam, dah tak tidur, banyak betul masalah, problem. Sebenarnya doktor tu dalam hati, aku pun dah tak tidur 2 bulan, kata dia. Maka tertulis di dalam rumah spiritual itu besar tulisan. Kalau di masjid kita tulisan besar, Allahumma firli dzunumi, ampunkan dosa saya. Tapi di rumah itu tertulis besar. Apa tulisannya? How you can stop your mind. Bagaimana Anda ingin menghentikan fikiran Anda yang jahat. Dalam Islam, fikiran boleh dihentikan dengan apa? Dengan zikir. Orang yang berzikir, fikirannya stop. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ustaz, hati saya susah. Kenapa hati susah? Kerana fikiran susah. Kenapa hati kacau? Karena fikiran kacau. Terasa sendiri. Sama macam kita mengacau kopi, dia kacau balau. Tapi begitu kita biarkan, dia akan turun ke bawah, dia akan jernih ke atas, maka zikirlah yang menolong. Ini Ustaz Abdul Somad saja punya teori, bukan kata saya, Al-Quran. Ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Dengan berzikir mengingat Allah, hati menjadi tenang. Tak percaya? Cuba. Sudah saya cuba tak juga tenang. Zikir kurang banyak, banyak berzikir. Ada seorang tuan, saya ni orang susah hati, susah pikiran, Ustaz Abdul Somad. Kenapa tuan susah hati? Saya tanam kelapa sawit, saya beli tanah, saya nak pencen, saya tanam kelapa sawit, saya tengok, saya jaga, saya bagi pupuk, saya pelihara, saya bersihkan. Selepas 3 tahun saya nak ambil buah. Bila sampai di kebun tu, rupanya buah dah diambil orang. Bila kami tanya, kenapa awak ambil kebun saya? Dia bercakap, kebun ini punya kami sebab surat yang rasmi adalah surat saya. Maka saya sampai pukul 2 malam tak tidur, saya bersama. Berkalau-kalau. Kalaulah dulu tak beli tanah, kalaulah dulu tak tanam sawit, kalaulah dulu kalau pukul 2 malam tak tidur. Sampai anak saya berkata, ya ayah, saya bawa ke hospital bagi ubat. Sampai di hospital saya dibagi ubat, Ustaz Abdul Somad, dibagi ubat tidur. Alhamdulillah, saya makan, masalah hilang, saya pun tidur. Bila terjaga, kalau lah tak beli tanah, kalau lama-lama datang penyakit lain. Datang anak saya satu lagi yang sedang belajar di universiti. Kata dia, cuba ayah ikut tazkirah Ustaz Abdul Somad. Subuh Sabtu dia ada bacakan hadis di Pekanbaru Riau. Saya subuh Sabtu dulu sebelum tazkirah berkeliling. Subuh Sabtu dia pun datang. Manakala saya dengarkan tazkirah Ustaz, hati saya tenang. Lama saya berfikir, kenapa saya tazkirah dia yang tenang? Dia bertanya ke saya,
Kenapa waktu saya dengar Ustaz tazkirah hati saya tenang? Nanti saya jawab, agak susah sikit. Baru saya paham, dia susah sebab pikiran dia berkalau-kalau. Bila dia dengar tazkirah, fikiran dia fokus mendengar saya bercakap, kalaunya berhenti. Patutlah orang yang mendengar tazkirah itu hatinya tenang. Mana bukti hatinya tenang? Khutbah Jumat semua tenang. Bahkan ada setengah jamaah itu belum lagi khatib itu baca ayat, baru menengok khatib dah tenang. Allah punya kuasa, hilang semua masalah. Selesai solat Jumat, dia pula berbisik ke kawan dia. Apa kata dia? Nampaknya masjid ni lain mazhab lah. Kenapa? Kenapa khutbah satu kali? Kata kawan dia sebelah, awak yang tak dengar dua khutbah. Dia cakap khutbah sekali, padahal khutbah tu dah dua kali. Kalau tak ditarik tengkuk dia, mungkin dia tak sembahyang Jumat sekali. Jadi semua terjawab. Kenapa orang yang berzikir tenang? Sebab orang berzikir kalau-kalaunya hilang. Maka saya selalu sampaikan dalam tazkirah saat kematian, kematian suami, kematian istri, kematian anak, kematian orang tua, berkalau-kalau. Kalau dulu bawa rumah makan, kalau dulu bawa berjalan-jalan, kalau dulu belikan pakaian elok, kalau hilangkan kalaunya. Untuk almarhum almarhumah al-Fatihah, zikir, baca Quran. Kenapa orang baca Quran tenang? Karena kalau-kalaunya berhenti, stop di sini, dia fokus pada bacaan. Zikir, baca Quran, istighfar, salawat, tasbih, tahmid, takbir, mendengarkan tazkirah. Tapi kan kita tak boleh tazkirah terus. Okey, tazkirah 1 jam. Kita akan jawab beberapa pertanyaan. Yang boleh saya jawab, saya jawab. Yang tak boleh saya jawab, nanti kertas ni saya bawa balik, saya rekod, rakamkan, nanti kita upload di YouTube. Tonton di YouTube Ustaz Abdul Somad Official, subscribe, like, share and comment.